masat shadaw hpe atsawm sha hkang tsing ai lam n nga mat wa shaloi gaw, Karai Kasang hpe n chye ai tara maigan masha ni hku nna kalang mi bai shanhte ni a tawn hkungri tawn nna nawku daw jau ai shara tai wa hpe mu ai. Simsa ngwi pyaw ai manap nhtoi rai u ga law. Ai dai hpawt anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe makam masat shadaw ni hpe kyam mazing nga ga, makam masat shadaw ni hpe kyam mazing nga ga, ngu ai ga baw hte n-gun jam la ga. Anhte shinggyim masha ni hpe yu dat ai shaloi gaw, masat shadaw grai kam jung ai ni anhte rai nga ga ai. Masat shadaw jung ai a yaw shada lam hta, ndai labau hta ahkyak ai mabyin lam ni, labau hta ahkyak ai masha ni hpe bai dum nga na matu anhte galaw ai lam ni rai nga hku re ai. Ndai Chyum laika hpe yu dat ai shaloi mung, ndai lam hpe Karai Kasang gaw n-gun jaw ai lam hpe e mu lu ai. Yawshu daw kaba 4 kaji 20 kaw na 24 hta, dai shara e nan Yawdan hka na shaw la ai nlung 12 hpe mung Yawshu jung da wu ai. Shi gaw Israela amyu masha ni hpe, htawm hpang prat e nanhte a kashu kasha ni mahtang, nlung ndai ni gaw kaning re ai ni rai ta, nga nna san myit yang, nanhte gaw shanhte hpe Israela amyu masha ni Yawdan hka hpe hkun hkraw ai ga ntsa hku rap wa ai shaloi na lam rai nga ai ngu tsun dan na rai myit dai. Anhte a matu nawng hkyeng hpe shi jahkyet kau ya mi ai zawn, nanhte rap tawng mat wa ai aten du hkra, dai Madu nanhte a Karai Kasang gaw nanhte a matu Yawdan hka hpe jahkyet kau ya mi ai lam shanhte hpe tsun dan mu. Ndai amu a majaw, ginding aga ntsa na masha shagu gaw dai Madu a daru magam n-gun gade wa galu kaba nga ai hpe chye la lu nhtawm, dai Madu nanhte a Karai Kasang hpe htani htana shagrau sha-a lu na rai myit dai, ngu nna tsun wu ai. Ndai Chyum daw hpe yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe e Yawdan hka kaw na nlung 12 hpe la nna, masat shadaw jung da na matu matsun da ai hku re. Shi a yaw shada lam gaw hpa baw ta nga jang, Karai Kasang gaw shanhte hpe e, ndai Yawdan hka hpe e jahkyet kau nna, hkun hkraw ai ga ntsa hku na, shanhte ni gaw ga shaka hte seng ai mungdan de shang wa lu sai lam i, Yawdan hka hpe hkun hkraw ai hku na, shanhte rap lu sai lam hpe e adum nga na matu re. Ngut ai hpang, htawm hpang na i kashu kasha prat hta, htawm hpang na shanhte na Israela amyu sha aru arat ni mung matut na ndai lam ni hpe chye na matu shi masat shadaw jung da lam ni hpe mu lu ai hku re ai. Ndai zawn rai masat shadaw jung da ai shara na mying gaw Gilgala ngu ai shara rai nga hku re ai. Ndai shara hpe e hpang daw ai gaw anhte Yawshu laika hpe matut na hti mat wa shaloi, hpa baw hpe mu a ta nga jang, dai hpe e shanhte gaw mare daju shatai nna, ndai Hkanan mung hta e mi kaw na nga da chyalu tara maigan masha ni hpe e shanhte shamyit ai shaloi, ndai mare daju langai hku na lang da shara re ai. Dang nga jang, ndai Israela myu sha ni gaw shanhte ndai hpyen majan baw ai, baw ngut na bai wunhtang wa hkying ten hta, kalang lang hpyen gasat na wa ten hta, grai myit hkyi ba ai, grai myit n-gun n nga hkying ten hta e, ndai Gilgala shara kaw du ai shaloi, ndai masat shadaw hpe bai wa mu hkying ten hta, kalang mi bai Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang galaw lu ai lam hpe bai wa mu ai shaloi gaw, shanhte n-gun ningnan bai lu la ai shara mung rai nga hku re ai. Ngut ai hpang, ndai Gilgala ngu ai a shi na lachyum gaw wang da ai shing rai yang, din din re nga i, tsun mayu gaw shara langai mi hpe ndai wang da ai hku na tsun da, dai gaw e, ndai hpe yu ga nga jang, ndai Gilgala ngu ai shara gaw kaning re shara i nga jang, tara maigan masha ni hku na, shanhte na hpara hpe nawku ai shara i, ndai hpara hpe nawku na matu, shanhte ni tawn hkungri tawn da shara i, dai tawn hkungri hpe e nlung ni hte bai wang da shara re hpe mu ai. Dai zawn rai shara hpe e kalang mi bai, ndai lamu ga ndai shara gaw Karai Kasang hte seng ai shara re law ngu na, kalang mi bai wa galaw la ai shara mung re hpe e mu lu ai gaw hku re ai. Ndai zawn i Karai Kasang a shara hku na masat da ai, Karai Kasang a mai kaja lam hpe e dum nga na matu, masat shadaw jung da shara wa hpang e hpa baw byin mat wa i nga jang, ndai shara hpe Karai Kasang bai dagam kau ai shara tai mat wa lam ni hpe e mu lu ai hku re ai. Ndai aten na wa ai hte maren i, ndai masat shadaw hpe atsawm sha hkang tsing ai lam n nga mat wa shaloi gaw, Karai Kasang hpe n chye ai tara maigan masha ni hku nna kalang mi bai shanhte ni a tawn hkungri tawn nna nawku daw jau ai shara tai wa hpe mu ai. Dai re majaw, ndai Hosea daw kaba 4 kaji 15 hta hpa baw tsun da ta nga jang, dai Madu gaw shanhte galaw ai n hkru ai amu mahkra, Gilgala mare kaw na hpang dat dat rai nga ai. Dai gaw shanhte ngai hpe dai yang e n dawng ai myit shawng rawng shangun nga masai. Shanhte galaw shut kau ai, kau sai n hkru ai amu a majaw, nye a mungdan kaw nna shanhte hpe gawt shapraw kau na mawe ai. Shanhte hpe ngai galoi mung tsawra sana we ai n rai, shanhte a ningbaw ni yawng mung ngai hpe gumlau nga masai, nga ndai kaw e Karai Kasang grai yawn ai hte i, Israela amyu sha ni hpe ndai kaw e shanhte yubak galaw ai gaw, kalang mi bai Gilgala mare kaw na bai hpang wa sai nga na i, dai majaw dai shara hpe shi ndai dagam kau ai lam ndai kaw e mu lu ai. Ngut ai hpang, Amos daw kaba 4, 4 hta e mung, hpa baw tsun na ta nga jang, Israela amyu masha ni hpe i, shi gaw Gilgala de sa nna, nanhte a n-gun lagaw mahkra hte yubak galaw mu nga, ndai kaw yu dat ai shaloi gaw, ndai Gilgala shara gaw Israela amyu sha ni hku nna i ndai yubak galaw ai shara re ngu hpe mu ai. Dai re majaw, Karai Kasang pyi i Israela amyu sha ni hpe, kai nanhte ndai myit masin mahkra hte Gilgala shara de sa na yubak galaw mu nga na i ndai hku na tsun da ai. Ngut ai hpang, Amos 5 kaji 5 kaw mung hpa baw tsun ai ta nga jang, nawku na matu Beersheba de hkum sa wa myit, ngai hpe Bethela e hkum tam shakut myit, Bethela gaw kamsham kaman sha rai mat na ra ai, Gilgala de hkum sa myit, shi a masha ni bawng dung hkrum na matu dingnye hkrum nga masai, nga. Ndai chyum daw ni hpe yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe dum nga na matu galaw ai shara i, masat shadaw jung da shara wa hpang e gaw, ndai tara maigan masha ni a nawku daw jau ai shara i, pyaw daw kadaw ai shara ni tai wa let e, yubak galaw ai shara tai wa majaw, Karai Kasang e dagam kau ai shara bai tai mat wa hpe mu lu ai. Ndai mabyin kaw na hpa baw hpe sharin la lu ai i nga jang, anhte makam masat shadaw jung da ai shara ni hpe anhte gaw atsawm sha kyem mazing da ai lam ni anhte gaw galaw ra ga ai. N galaw ai shaloi gaw, tsingni tu wa nna i, tsingni ka-up wa lu ai hpe anhte ni mu ai. Dai shaloi, anhte Karai Kasang a daru magang hpung shingkang lam ni hpe mung anhte gaw n dum mat ai i, malap kau ai de du wa lu ai hpe e mu lu ai hku re ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la Madu hku na kamsham ai anhte Hkristu a hta kamsham sai hpung masha ni anhte langai hkrai gaw, Karai Kasang anhte langai hkrai na asak hkrung lam hta galaw ya lai wa sai lam ni, shalawt wa ai lam ni, shadaw shalan, shangang shakang wa sai lam ni hpe adum nga na matu, anhte makam masat shadaw, masat dingsat lam ni hpe anhte ni gaw galaw da mai nga hku re ai. Asak hkrung lam hta anhte ni myit taw myit hten wa na, wa ai hkying ten, myit shayaw kau na zawn re, hkam sha wa ai hkying ten hta, dai masat shadaw ni hpe, masat dingsat ni hpe anhte ni kalang mi bai yu rai na, Karai Kasang a daru magam lam hpe bai myit dum let e, anhte ni n-gun kalang mi bai la mai nga hku re ai. Ngut ai hpang ndai masat dingsat lam ni i, anhte kyem mazing da ra lam ni hpe anhte ni gaw galaw ra hku re ai. Anhte a masat dingsat lam ni, masat dingsat gaw galaw da ai i rai timung, kalang mi mung bai nhtang yu ai zawn rai, laika ni gade mi hti ka da i, Karai Kasang a mai kaja lam hpe gade mi ka da rai timung, kalang mi bai nhtang yu nna, n-gun la ai lam ni n nga wa i, kyem mazing ai lam ni n nga wa shaloi gaw, lapran hta anhte ni a gunglau hkrum ai hte, gumlau ni hkrum wa hkying ten hta e, Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang a dang di lu ai lam hpe malap kau ai de du wa chye nga hku re ai. Dai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang a daru magam n-gun gade galu kaba nga ai hpe e, n malap kau na matu, anhte jung da ai makam shadaw ni hpe e, anhte masat dingsat galaw da ai lam ni hpe anhte ni gaw galoi mung kyem mazing ai lam ni hpe e, anhte ni galaw ra ai hku re ai. Ndai zawn re anhte ni galaw wa hkying ten hta e, anhte ru yak kyin tut ai aten, zingri zingrat hkrum ai aten ni hta, Karai Kasang lam woi wa sai hpe bai myit dum aru yu nna, n-gun ningnan ban la ai hte i, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai asak hkrung lam hta anhte ni matut na hkawm sa lu na re. Dai re majaw, anhte a makam masat shadaw ni hpe e galoi mung kyem mazing ai lam ni galaw nna, Karai Kasang hta n-gun ningnan ban la let e, Karai Kasang a hpung shingkang a matu matut na anhte ni asak hkrung nga ga, ngu nna n-gun jaw dat nngai law.